Hilai in mun hi plot ni ahin na. Fencing lai hita hi song kikam a foundation tabang a kikam hitai, fencing kibol chaisa hitan na. Hilang khu Genesis School ahitai. Aban le hilang hi na, Khumoi a pat na hung suh hung hung le lamlhang lah chakhat hitai o, nai chakhat hi. Tuibung in ahup mai o. Fencing kibol dan le asung hin kapdoh nge. Plot hi, plot ni ho ahin na. Hita hi fencing, hita hi abon jeh a fencing kibol ahitai. Hita hi na. Sumbui jeh a kijoh ahi o. Asunga leingoi le song, kol song um in na. Song le leingoi vang hi kijoh tha lou o. Plot ni ahi o, plot ni. Chi, hita hi. Fencing song, fencing bolna ho hi sum a ang kipa lou ahitai o. Chi hi fencing hi hoitah tah, sangtah, feet 2 lhing, feet 2 ang lhing, lhing maithei. Hita hi kibol e. Alen alen e o. Khumoi a pat na right side a isuh che le, isuh che che le lampam chakhat na isuh che le hita hi. Pum chang kia fencing kibol ahitai o.